Bia kɛ mal kä Nuer Language School. Gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac kɛ thok Naath, oral language, ruac kɛ jɔw. Kɛ ti nɛn kɔn kɛ ti la ciöt leyni. Ley nhiam gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac thi̱n, dee la ley ɛmɛ, nɛmɛ cualɛ luny ɛn ɛmɛni, luny kiɛ lion kɛ thok Kawai cualɛ lion, ɛn ley ɛmɛni. Ley dɔ̱diɛn ɛn ɛmɛ, nɛmɛ cualɛ zebra. Zebra cualɛ mul, ala mul duaar, dee kɔn cualɛ mul duaar, jɛn zebra. Zebra jɛn cäŋɛni, dee kɔn lar nɔ cäŋɛni rɛy ruɔp, ɛnɔ cɛ ce̱tkɛ mul kiɛ donkey, so cualɛ zebra, mul duaar. Ley dɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ bɛ lar nɛmɛ cualɛ rabbit, rabbit kiɛ pɛlpɛl. Cualɛ pɛlpɛl, ɛn ɛmɛ ley ɛmɛni. Pɛlpɛl. Ley dɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ bɛ lar dog. Dog, jɛn ɛmɛ la jiök, dog, ɛ jiök. Ley dɔ̱diɛn ɛ ley ɛmɛ cualɛ cat kiɛ nyaaw. Dee kɔn cɔl nyaaw. Nɛmɛ cat kiɛ nyaaw. Ley dɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ thɔl kiɛ snake. Nɛmɛ ɛ thɔl, nɛmɛni. Nɛmɛ ɛ thɔl kiɛ snake, nɛmɛ nyaaw, nɛmɛ ɛ jiök, nɛmɛ ɛ pɛlpɛl, nɛmɛ ɛ mul duaar, nɛmɛ ɛ luny. Ɛnɔnɔ. Mi go̱o̱ri jɛn ɣöö bi kɛ ŋa̱c, go̱o̱ri jɛn ɣöö bi practice bi lat, kɛ ɣöö gua̱thdan ɛn ŋi̱i̱cna bi jɛ cua ŋäc jɛ ley ɛmɛ cualɛ di. Bä yɛ thiec, ley ɛmɛ cualɛ di? Ley ɛmɛnɛ. Ley ɛmɛ cualɛ di? Cualɛ lion kiɛ luny. Okay, lion kiɛ luny. Kä ley ɛmɛ cualɛ di? Ley ɛmɛnɛ. Kɛ thok English cualɛ zebra, kɛ thok Naath cualɛ mul duaar, mul duaar. Kä ley ɛmɛ cualɛ di? Ley ɛmɛnɛ. Ley ɛmɛ cualɛ rabbit kɛ thok English, cualɛ pɛlpɛl kɛ thok Naath kiɛ thok Nuäär. Kä ley ɛmɛ cualɛ di? Mi go̱o̱ri jɛn ɣöö bi ŋa̱c dee cɔl di, cualɛ di? Cualɛ dog. Kɛ thok Naath cualɛ jiök, jiök. Kä ley ɛmɛ cualɛ di? Di lar di ley ɛmɛ cualɛ di? Cualɛ cat. Cat kɛ thok English cualɛ nyaaw, kɛ thok Naath nyaaw. Kä ley ɛmɛ dee jɛ cɔl i̱di? Ley ɛmɛnɛ. Ley ɛmɛ cualɛ snake, snake kiɛ thɔl. Ɛnɔnɔ. Bi cu go̱r ɣöö bi rɔɔdu ŋi̱eec kɛ kɛ, kɛ ŋäcdan deri ŋäc kɛ. Bɛ jɛ nyɔk kɛ mi lar jɛ yɛ nyɔk kɛ ɣöö bia kulɛ tekɛ cuɔp luaac mi ro̱ŋ, kɛ ta̱a̱dan dee raan derɛ kɛ ŋäc kɛ ti ti. Canɛ nyɔk kɛ mi lat kɔnɛ. Ley ɛmɛ cualɛ di? Cualɛ di? Cualɛ luny kiɛ lion. Luny kiɛ lion. Kä ley ɛmɛ cualɛ di? Ley ɛmɛ cualɛ di? Cualɛ zebra kiɛ mul duaar kɛ thok Naath. Kä ley ɛmɛ cualɛ di? Ɛnɔ, ley ɛmɛ cualɛ rabbit kiɛ pɛlpɛl kɛ thok Naath. Rabbit kiɛ pɛlpɛl. Kä ley ɛmɛ cualɛ di? Ley ɛmɛ cualɛ dog kiɛ jiök kɛ thok Naath. Cualɛ jiök. Jiök. Kä ley ɛmɛ cualɛ di? Ley ɛmɛ cualɛ cat kiɛ nyaaw kɛ thok Naath. Cualɛ nyaaw kɛ thok Naath. Kä ley ɛmɛ cualɛ di? Mi te juɛl ɛ bɛr ɛmɛ. Cualɛ di? Cualɛ snake kiɛ thɔl. Kä ley ti ti dee raan dee rɔɔdɛ ŋi̱i̱c kɛ kɛ, kɛ ɣöö derɛ thok Naath derɛ jɛ ŋa̱c kɛ ciötkiɛn. Banɛ jek kä ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn, ɛn go̱r nɔ ji̱n bi Nuer Language School channel bi jɛ support, kɛ ɣöö bi ti̱ti̱ bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ kɛ pɛ̈th. Banɛ jek kä ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn.